DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa tuyang tamang oras, 9 minutos makalampas ang alas 8 ni na pagkaaga. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. This program is brought to you by Elmeros Restaurant and Seafood Grill, Dormitel Building, Colganti, Naga City. Owned and managed by Miss Jean Valenzuela. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. It's 7 kita kan bulan na Marso, aldaw po kita ni na Webes. Iba niya to sa lado technical, si Kasubago, si Cha Binaobra. Yan si Engineer Abilindo na Toralio. Sa muyang chief technician. May bago kami digding gwardiya. Ko lang kunyan kung anon pangaran kay nitan nakabugta ka GB Batalyer, baka kunyan ini ni Johnny Bravo. Duman sa transmitter si Bert Cabrillas.
Musta po sa mga parantabay niya to dyan sa Merkado Publiko kana siyudad nin Iriga. Di sa Rinconada area Sinman, probinsya kan Camarines Sur. Dyan sa Tercer Distrito kana probinsya nin Albay. Morning kay Sir Jerry Navarez an LTO Chief kana Ligao City. Sudma, nag-ulay-ulay kami. Jata palan maabot si Asik Mendoza sa Siyudad Canaga. Assistant Secretary kan Land Transportation Office. Siguro may mga importanteng katuyuhan sa iyang pagbisita digdi po sa Rion kana Bicol dyan sa Siyudad Canaga sa masunod na semana. Baka magkaigwapo nin baralasaan sa mga LTO chip digdi po sa Rion kana Bicol. Mga araman tayan kung ano ang mangyayari. Kung madadagos ang baralasahan kana mga chip kan LTO sa manlain-lain na lugar digdi po sa Rion kana Bicol. Ano, nasa linya si Eman Lumapag. Karondang Eman, go ahead. Salamat karon kama Kuya Philip Maray na aga and siringman sa gabos na parantabay ka na programa si Provincial Director Ma'am Maria Dolores Salud na Civil Service Commission bigyo po sa Camtur Field Office makakaulit ang yan with regards ini karandang Kuya Philip duman sa 200 slots igwa pa pala na 200 na bakante para po sa mga gustong mag-apply kan fire officer exam. So mga gustong maging parte ka na Bureau of Fire Protection, uyan na po ang pagkakataon nindo. Yaon ang imbitasyon asin sa mga kinakaipuhan na dokumentos na dapat darahon. And ini pa lang tabi karondang Kuya Philip, dapat mag-agi muna sa online filing. Pero since kadakol pang slots ang CST Camsur, ada ina kinakaipuhan and magpasiring na lang sa lugar. Ma'am Madol Maray na pagka-morning, live kita digdi sa RPN DCKI Iriga. Ang kamuyang news director, si Anchorman na Philip Baracena, yaon sa linya. Good morning, PD. Good morning po, ma'am. Thank you po. Good morning. Good morning po. Opo. Ma'am PD Maray na aga and ma'am, makihapot lang kami with regards digdi sa may 200 slots pa pala na bakante para po sa fire officer exam digdi po sa Camsur. Igwa pa po kitang 200 plus may slots. Hanggang Friday po kita digdi sa Robinson's Mall. Mahalad po kami sa Indo. Though may mga filers po kita ngunyan, pero magkadikit-dikit ka na kaya kulang po talaga kita. So gusto pong mag-apply na dahil nakapalaog sa online, magdigdi po sa Muya, digdi sa Robinson's Mall. I-online ni po sinda, ibig sabihin, i-assist mo sinda sa registration. So, kahit po din po nindang magdara, kisay indang, usual po baga na ID pictures, na kapat, na issued kang na ini-issue kang Civil Service Commission, na pagmapon duman sila sa mga Photoshop, tatara mo sa naninda sa Civil Service Commission po na size ng ID. Po. And then, dapat po 21 to 35 years old ka po para ka po maka-exam pang fire officer. Yun po. And then, madala ka dito ID. Ipa-xerox na po nila yung ID bago po ka mo mag-digdi. So, yun mo sana po ang pangaipuhan pa. Simplihon mo sana ID, picture, 21 to 35 years old. Si babae pala, dapat si height niya 5. Si lalaki po 5'2". Graduate po sa anong course na pwedeng mag-apply bilang fire officer? Ano po ito? Baka magayan, karandang Kuya Philip. Graduate po sa anong course? Any bachelor's degree. Basta graduate ka po si bachelor's degree, makaka-apply ka po si fire officer exam. Pwede pala na ako dyan mag-apply, mag-exam, madam. Pwede, karandang Kuya Philip. Opo, basta dahil po maglampas si 35 years old, pwede pa po. Ay, dahil nalawa lang kita pwede ta overage. Hapot ko lang, at ano kadakol kan bakanting slot mo niyan, kan CST?
Sa fire officer exam po. Sa Albay nga ni, sarado na, tadakulon ang filers. Bigbilagod sa Camarines Sur, garidiit ko na ang interesado. Iyo po nga ni. Opo, sa Albay, kasi hapon pa close. Nagturito nga ni duman. Actually, dakulon pa ang gustong mag-aral na duman, mag-file. Lahat na, sarado na talaga siya. Bigbil sa Camarines Sur naman, garidiit ko na ang interesado. Ay, tamaya. Kaya, nangangapudan kami. Kung makuha kami sa mga taga-Albay na gusto mag-apply dito sa Camarines Sur. Dito yan ang mangyayari. So, sa mga taga-Thompson na tigtawaan si Chansa, kaharabo man, masik ang maginibuka yan. Pero tibaan pag nadalog na ninda ining informasyon na ini-PD, mag-apply na. Oo. Sana po. Iyo po. Pero, pero ini po, Sir Eman, ini po ay first. So, ibig sabihin, doon kita mahalat si Friday, kaba kapag Friday man lugod, dahil naman ng islat na. Ang filer ningon yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, anong sana? Ay pangyayari. Pangyayari nga. Pero tibaan PD, dumantig post ko naman ini-enot, duman sa kuyang FB page, kadakol na kan mga nagme-message sa kuya, interesado sila, pero may mga kahaputan, arog kaning saro na igahapon kung may bayad na PD. O, siyempre, sa 700 pesos po yan. Opo. 700 pesos. 700. Mas halangkaw po siya duman sa regular civil service exam ta. Na 500, 700 po ini. Sila PD antig tagamang slot, digdigi po sa council. 675 man sa nangani, pero kaya ka nakapanso. Oo, nasa 400, pero na sabi, 400, 450 plus lang kita pa. So, kukuha ni pa 200 slots. I see. Okay, so, rin po ini PD ang fire officer's exam, mayo pa man? June 2 ang exam ta. Ang filing ta hanggang ngayon sa ng price. Sige. Karon na po yung Philip, baka may hapot ka po, PPD. Negative naman tabi karundang Eman. Ma-apply ko ta kundi overage. Philip, naghahapot ko na sa Bidigbi. Good morning po. Hapot ko lang about application sa firefighters. Pwede po kaya mag-apply ang naoperahan sa BPD? Dahil ko minapuan sa mga sa BNP. Okay, bastaan sa Indo makapasab duman sa hinahagad na qualifications and kamo ang nagpa-process lang. Sige. Kung makapasa di, pwede sila mag-apply sa sa fire officer. Pero ang mga qualification sa Bureau of Fire na po yan. Opo. Any idea pwede pagka kung piraso percent para makapasab digdig? 80 man gira, right? Parehas. Okay. Sige. Pwede parapugan mo and invitation duman sa mga interesado na mag-apply dito po sa fire officer's exam na mag-approve na po. Sige po, magbigay na po kamo ngunyan sa Robinsons Mall. Yaon po kami ni D. Mas paray po digdi ang place at least mas ipuro pa malipot. Kasi duman sa opisina may na mag-slinya ka mo sa mainit. Digdi po, maray po ang atmosphere ta. So, pighalap ni ka mo, 200 applicants hanggang Friday po sana. Ini po ay first come first serve basis. Please bring with you ID pictures and your ID po. Yun na sana po. Thank you so much. Thank you so much, PD. Maraming na pagkaaga. Mabuhay po kami. Pagkaaga. Salamat. Kuya Philip, yan si Provincial Director Maria Dolores Saludcan, Civil Service Commission, Camarines Sur Field Office. Nakaulit ang na pagkaaga. Yan pa lang sa Albay, kung panunan slots, digdi sa Kamsur, may 200 pang slots na naghahalap sa Indo. Magpasiring kamo dyan sa Robinson's Place Naga. Hanggang sa Biyernes na sana ini sa Aga, Marso 8. Kaya probitsaran na, magdarakan for pictures ID. Kung mga mapapicture, sabihon sana sa photographer, kaaram naman ninda itong pang Civil Service Commission na picture. And itong valid ID and magdaraman kan 700 pesos na bayad. Kita digdi sa newsroom para sa RTN, si Eman Lumapad. Back to you po. Salamat karondang Eman sa mga heras mong informasyon na kaulay an
yaon sa Civil Service Commission digdi po sa probinsya kan Camarines Sur. Ako kaya ma-apply ko ta kundi overage na. Minsan day pagsayangon ang panahon. Kadakol pong mga nakakagraduar, sige ang tarambay, pagkatapos pag-eskwela, mayong mga trabaho. Eh kung lampas na sa edad, yan ang problema. Nag-a-apply ka, bako ka ng kapablita, kumbaga overage na. Kaya ni ba natatapusan kadakli marriage degree? Forever na yan. Kailang magsuruhayan na minsan ang problema sumagkausad, nagkakadarwa. Pero nasa linya man si Diggs Martinez, karondang Diggs, pasok. Good morning, karonda nga Kuya Philip. May nako kita nga bareta halis sa Department of Social Welfare and Development at Field Office Card Bicol na kung saan nakapagtalan na sambitan ng ahensya din na sa 139 na centenarian igdi sa Region Bicol na kung saan nakaresibin na nagkakantidad na 100,000 de pesos o 100,000 de pesos na cash gift gikan sa nasambitan ng ahensya na naresibin ni kan nakaging taon na 2023 na tiga-confirmar ini ni Madam Mayla Cruz ang centenarian focal person na DSWD Bicol. Kasi sabi niya na ang mga centenarian na mga nakaabot na sa edad na 100 anyos nakapagpahilingin ini na pruweba o ebidensya na sa manungod sa indang edad sa pagpresentar ka na sa indang mga birth certificate as in mga valid identification card na pagtao ka na kasket na 100,000 de pesos basado ini sa Republic Act number 10868 o mas bistado como ang Centenarian Act of 2016 na kung saan ang mga nakaabot ni na edad na 100 o 100 years old makakaresibin ni na cash gift ali sa DSWD na sigun ki Madam Cruz na kadakalan sa mga ini na mga centenarian igdi sa Bicol piga mamangno kana mga aking indang mayong mga agom. As in, sabi pa digdi sa DSWD Bicol na sa 139 na centenarian, 25 igdian mga lalaki. Na yung mga lalaking ini nagtrabaho o mga parauma durante kan mga maksusog pasinda. As in, sigun pa sa Philippine Statistics Authority, ang mga lalaki kaya ang inot na nagagadan kaysa sa mga babae. As in, sa ngunya na taon na 2024. Diggs da enot na nagagadan ng mga laki abang ihilig magparainom ng alak. Yan. Tama ko, Philip. Mahilig kang... Di ba para sigarilyo pa? Yan, mahilig kang mag-bisyo kaya ang mga lalaki kaya inot na nagagadan kaysa man sa mga babae na maataman sa indang mga salud at sa indang mga sadiri. Maray ka taday nagiinom. Yan. As in, sigun patig di ko Philip na duwa pang centenarian ali sa Banwaan ni Milagros sa Masbate ang bagong natawanan nin kasgit kan DSWD Bicol ang sa digdan pangaran de la Pera Bakod gikan sa barangay Kayabon asin si Lorencia Morales gikan sa barangay San Antonio sa nasambitan ng Banwaan na nakapag-receive ni letter of felicitation as in kasgit gikan ki Presidente Bongbong Marcos Jr. Piraman da so na receive.
kana Milagros Masbate. Digs, piraman na receive. Ano sabi ko, Philip? Piraman ang na-receive kay itong taga Masbate. Asang 2,000 pesos ang receive nindang cash gift na receive nindini kan na nakagi o kasapon na Miyerkules doon sa Milagros Municipal Hall. Ano, pwede yan hagadan ulay-ulay? Ano ba, Philip? Kung pwedeng hagadan ulay-ulay, Yung ani kung pwede lang sa archive sa gatos anyos naman, mahal naman yung gigibon sa buhay, maglibang-libang na lang. Paano kaya? Ugbaon kaya ng mga ang mga sadiring tao kan centenarian. ang problema, kung di nakakanamit so si centenarian ang nakakanamit so kapamilya lang. Tama. Yan ang nakakanamit minsan gatos militis lugod sa mga hirinsya o mga sadiring tao. Ang problema kaya kung pag-iwalan pa kung magadan so Ay, igwa kayaan sa Santiago, digdi sa Eriga, so centenarian, nag-iiriwal na sa pamilya. yan ang masakit kay Philip pag ang kwarta talaga ang pag-iiwalan. Kasi yan man ang disadvantage kan pag pinaawalan mo na dakulang kwarta ta intirong pamilya baga nagkakairiwal. No, ta gusto puro makinabang sa magturugang. Yung imbis na ikagubaman ka tong centenarian, do man ta nangyayari lugod pag-iiwalan na nagkakaribok na ng tirong pamilya dahil lang sa nakuang kwarta kan sa indang magurang. Kaya maray ka, ibakal na tulos din kabaong na buhay pa. Ihulog na duman sa sa punerarya sa may mga life plans kasi sigurado pa. Ay, dahi man, dyan na lang sa isista, may burial. Yan, tama man ko, Philip. Ayan mo na kayo, Philip. Anak ko niya itong barita halis sa luwas. Siniskaran ng Dix Martinez Jr. para sa RTNDCKI. Ang mag-iriba, reporting. Salamat, Diggs Martinez, sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Pero antes kayan, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold Maka-bloom sa charm Walang amoy kulong Kahit sampay sa loob Maka-bloom sa charm Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Good pa dumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan Bright Bar Blue Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya Hello Bright Bar Blue Isang labanan yan As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2.
Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors. Punong Barangay Lali Matubis of San Francisco, Iriga City, Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City, Madam Mariam Jocelyn Orbita Saavedra and Dr. Harriet Genevieve O. Sanderson, PhD, the family of the late Felix and Lucia Penetrante, the family of the late Serapion and Raimunda Longasa through Lourdes L. Baldisco, General Manager Jerry Ocampo, Nabua Water District, Engineer Philip Bitao and family, Mrs. Juliana Peñaflor Mangawang and family, the family of the late Napoleon and Elfrida Villamayor, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued supporters and sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Upang ang mga kabataan ay mas maging malakas at malusog, bumalik sa kalikasan, dagdagan ang sustansya sa katawan. Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at mga mineral, susi sa malusog na kabataan. Nais mo bang manumbalik ang iyong kalusugan? Bumalik sa kalikasan, dagdagan ang sustansya sa katawan. Ionic Concentrated Mineral Drops. Tubig at mga mineral, sagot sa kalusugan.
nasa linya si Karondang Bane. Go ahead. Naroon nawara na si Karondang Bane. Nakatagal, nakatios. Adagos po kita digdi sa tuyang programa. Papangirit ako dyan sa merkado publiko kan iriga. Tas mga parasumba, garo ng mga nyako, ang mga hawak nindo. Pigsusubahan ko itong amiga kong parasumba. Garo na kanya ako mga ulo-ulo. Ginindo ang sumba, man ka mo nagsasaradit. Tapos sabi niya, naghapot sa kuya, ano nga yan, ulo-ulo? Ito niya akong dakulaan payo, dakulaan tulak. May ikog, yan ang ulo-ulo. Masumba nga kami. Ay, nag-imbitar nga so mga amiga kong parasumba duman sa Dolorosa sa Banwaan kan Nabwa. Kasi pigsubahan man nga ako kay itong amigo ko man na magsakay nga sa Sighid. Pasiring dyan sa Nabwa. Kumbaga, ansa kaya ninda. Sighid, usong-uso baga digdi sa irigaan, fly high. Kanya ko tama pagkamalang kang aswang duman sa Nabwa. Saro pa kayan, sarong empleyado dyan sa merkado publiko kan irigaan na subot, iguanin nini-nini. Dyan sa gutuhan, pambihira. Estado po ini dyan sa merkado publiko kan iriga. Lagad pag abot sarong takusa. Takot kimisis niya. Pero may nini-nini pangyayari pag-araw kayan. Ang nagpaabot sa kuya, ito man siya ng mga paratindanin goto. Yung ngayon para bakal nin yelo kan nini niya, pambira niya. Supplier pala nin yelo, ang sarong empleyadong ini dyan sa merkado publiko kan iriga. Naman sa iyang nini. Santisima. Takosa tapos may nini. Nag-arog kayan ngod, pit malo ka man. Tapos ito man na paratinda po nin pids, sabi sa sakuya, tamak mo ngayon, kami pa ngayon papaagwalon, papalinigon dyan sa itong mga pids na nagkasurulo. Ano nga sinda, siniswerte. Sabi ko man ngaya, kamuan mag-agwal kaya na mga itong mga paralimpia dyan sa merkado publiko kan iriga, tapig babayadan kamo. Gay tama man niya ko mahal nga ning kan rentami na subsuban pa nga ning sukon yan. May kami pan malinig dyan, pambira. Kaya malinig na po an ito bagang mga cubicle dyan na tindahan ni na baga sa kapids. Kundian ibadig di mga naghahapot no rin daw nga sir ini mari-repair. Kanya ako nindaw ko yan pagparaputon ta mayo man ako kayan authority. Mahilig ba dyan sa City Hall? An ibang mga department head pagkakaulayon mo masabi bako mayo nga kaming authority. Bira no kamo mga mayong sa diring isip. Ano tarong kayan? May authority sa nga si Attorney Nonoy Waperina an magtaram an market an city administrator. Saka si Mayor Rex pambihira man niya ko. Ay inda din na ni magparasagin-sagin itong mga department head. Nagsuya nangod. Mag-arog po kaya na sistema dyan sa City Hall. Arog kayo ni kay Fatima Adayo, imbes na makaulay mo, market administrator, kung ano man sa iyang mga plano, mga programa dyan sa merkado publiko kan iriga. Ay
mong bagay ni nagtataram, garupula. Makakuha ka nin informasyon kay Idol, kay Attorney Wapo. Kabot dyan sa City Hall kung ano ang mga programa, lambang line agency, kan lokal na gobyerno po, kan syudad nin Iriga, saka kay Mayor Rex Oliva. Kaya imposible man kaya na mayo lamang sindang mga programa pag-abot sa indang nasasakupan na departamento dyan sa lokal na gobyerno kan Iriga. Baga mayong naaraman, pambihira man niya ako. Minsan dahil na mapapara dulok digdi sa mga department head kan lokal na gobyerno kan Iriga, tan isisimbag sa imo, mayo nga kaming authority na magtaram. Ay pambihira man niya ako. Nag-arog na po kaya ang dalagan dyan sa LGU. Kan Iriga, mabublay. Parte kan mga miyembros kan media kung dahil ka makakuha ng informasyon. Diretso man hindi yan. We have the right to remain silent. Arog na gayud kita kaya. Digdi po sa syudad kan Iriga. Kung minsan nga si Vice Mayor Edsel Di Maiwat, abang sakit man makaulay. Bueno, nasa linya si Karundang Bane, go ahead. Salamat sa ating Karundang Philip. Good morning sa imo. Good morning sa gabos ng mga paraantabay sa imong programa. Aram mo kung nakaaging aldaw, nagpasiring ko naman sa Banuang Kanbalakan, Camarines Sur. And nakaulay ko mismo ang sa mga may sabirin na resort sa Nasambita na Banuan. And sa mga sabi niya sa Tuya Tabi, Karundang Philip. Magayon ko ta sa Banuang Kanbalakan, Camarines Sur sa aram mo man sana ngunyan na paparanian Holy Week tapos summer season. Pero ini sa mga pinagdadayo na Banuaan, digdi po sa Rinconada area kung saan dagsa si mga parakarigos tabi. Iyon miningkad na. And salamat na lang naman sa mga na akomodasyon sa tuya ni Ma'am Adele Fajardo and Ma'am Bisil Damamiente sa Nasambita na resort. Pero sa pinag-aatrang ay Karundang Philip, ito bagang itong malain na parong kan mga sira hali po diyan sa may daungan kan Nasambitan Banuaan kung minsan nakakaabot pa ang parong duman sa sa resort nanda. Iyo mananggad na. And ako nga personalmente saro yan sa nariparo ko sa Banuang Kanbalakan, Camarines Sur. Kung saan daron niya ako makaka-apektar ini sa turismo sa Nasambitan na Banuan. Itong parang bagakan mga sira na hali po dyan nadadakop sa may fish port na kung saan halos wararak ang parang gabi Karundang Philip. Bako sana yan. Ako na obserbaran ko dyan sa Barisbisan. Ang pabulos kan mga ati kan sinambit ng resort dyan sa dagat. Eh syempre, iyo ba nito bagayan ang sistema kan sira sa mga resort niya to. Ay dapat yan sa mga ati, sa mga pinaghuhugas itong mga kunyan, pasiring sa dagat, dapat may kunyan sindam, pabulusan kayan, bako sa dagat. Yung may ano nga ni ako kaya, na kung minsan may mga parakarigos na susuya lubod, pag-arog kaya na nagpapasiring sinda sa kadagatan, saan magkatara sa mga ate bagakan na mga yaraon po dyan sa resort. Diretso talaga sa dagat. Kung minsan talaga, pero yan sa mga irony, kan mga may sabirin ng resort na dapat bako arong kayan. Dapat igwasin danin. Ayun nga ni, yan ang problema kung minsan sa mga resort na harami sa mga residential baga or sa mga establishment. So kung minsan
ano man daw yan, daan pabulis kan mga ate, dyan mismo sa dagat. And ang problema, pag-arog ko yan na naiispatan kan tira sa mga parakarigos, na duman nga din na timing ba nga yan, na duman talaga itong exit point kay itong mga ate, ay talagang makasuya. Lalo na sa mga karigos. Pero in fairness, sa ibang mga resort owner, may mga sadiri man talaga sindang mga sipsik tank sabi karon dang Philip na dai itinagpapabulis sa may kadagatan. And ang problema diyan sa Banuang Gandalatan itong parong halimbawa itong mga nalalapa ng mga sira. Ang parong kayan dala na nag-i-spread out sa mga resort. And bako lang sa mga resort, sa mga kaharungan na posibleng makaapektar duman sa lado kan turismo sa Banuaan Gandalatan sa Camarines Sur sabi karon dang Philip. Saka magatol na ang tubig kun minsan. Mabangog. Ano? Magatol ang tubig, mabangog. Iyo, kaya kung makarigos, piliun ang oras na wala ning masyadong tao, tapos piliun si resort, sa may mga resort kaya baga dyan, na talagang arong kayan ang tubig. Mga maati na ang tubig. Kumbaga, polluted na. Iyo, lalo na pagkadakol na kan mga parakarigos, ay inda, nag-aati man ang tubig dagat. Kaya, mas magayon niya magkarigos pag arong kaya na amay, nabihira pa sa mga tao, tapos, pag-arong ko yan lubog na panala ng panahon. Saka magparegos, matanga. Pwede. Tapos, yun nga dito, ang problema sa tarong, tapos ang naritarong mo na ang sitik kung minsan, padarat ko naman sa dagat. Makaturo pwesto yan. Dapat maging ehemplo dyan na alkalde kan Banuanin Balatan ta igwaman yanin sa diring resort. Ayo, dapat magrekorida na sa mga panahon na ini. Mag-inspection sinda. Itong sanitary baga dyan. Sanitary, tapos itong EMB. Tapos minsan magkaturang-turang baga yan ng mga grupong yan. DNR? Management Bureau, DNR. Para ma-monitor nito. Anong ginigibo ka na senro? Digda syudad kan Iriga. Sakop baga ninda yan? Kaya, para ma-monitor nila ang sitwasyon and ano ang magiging action naman sa mga resort owner na ito nga din mga daluyan kan ati diretso naman sa dagat. Makaturot pwesto yan. Makaraya yan and posible pang magdarayan nin helang duman sa mga nagkakarigos sa nasambit na Banuaan karon daw sila. Kung mabo ni. Sa pangkagabsan, okay man itong kuyan sa resort nga din na pinagdumanan ko malinig. Ay, malinig talaga dyan. Eyo, malinig. Nakaparegos na ako dyan. Medyo mahal-mahal na patingon niya ng bayad. Ano? Medyo mahal-mahal na ng bayad. Pinagkunya na. Pagayon. Ayo, bakong araw ka ito na may magayon na silang mga kuyan, mga packages. Mga amenities. Itong mga cottage nila magayon na, tapos itong kung halimbawa ngayang gustong mag-overnight naman, may mga magagayon naman ng mga pwedeng paturugan. Ngayon nagpalibre ka na naman? Day man. Anong day man? Ni Ma'am Adele, anytime pwedeng magduman and magpasabot lang para may reservation. Karon na pili. Mapalibre na si Eman. Mapalibre si Eman. Mapalibre si Eman. Uy, nagahapot pa ito si Ma'am Adele. Kung ngunyan ngayang Holy Week, pwede man ngaya ka mo dyan. Dyan sa Mangente. Iyo, pwede magparesad lang ngaya at ngayon ainutan sa mo. Ay, inda. So, kinaulay ni Chingsi ka ito dahil lamang nag-discount sa kuya. Ayun na nga. Santi si Manyako. Sabi ni Chingsi, pinsan niya.
kaya. Anyway, wala kitang magiging ulit yan kasi syempre negosyo yan. Pero ang sabi sa totoo yan, Ma'am Adele, anytime na pwedeng mag-brobanding ang grupo, free ang sa indang resort na dumanan, magpasabot lang amay para iglasin din ang reservation. So yan muna, ang sa totoo yan, informasyon, di kan po sa location para sa imong programa, si Vanessa. Salamat karundang Bani sa mga heras mong informasyon ali dyan sa Banuan ka na balatan. An balatan kaya an saro dyan sa Maati an Barisbisan Resort pagsasadiri ni Mayor ni Nabagasbas. An pabulos kan tubig dyan sa kadagatan itong mga hinugas. Ay ano man niya ako ni si Mayor ta dahil lamang bagay ni pinag-re-request ang resort niyang ini. Dapat dahil pagparapa buluson sa dagat ang mga hinugas. Pangan palugod, maati dyan. Pambihira niya ako. Maray kon buhay pa ito, si Bares. Di puntong Mayor Erning Bagasbas. Amigo ko ito, madali sa itong kaulayon. Ini kayang sa iyang esposa, medyo masiri-siri ini. Pagyan kapag parapahala tong kasaluwas bakong arog kan sa iyang esposo ka ito kay di puntong Mayor Erning Bagasbas. Automatic ito pag pigjajanan sa munisipyo kan Banuanin Balatan. Iyo pati ito ang minaluwas kay kaulay an sa indong lingkod. Pero ngunyan nag-iba na kaya dahil na lamang nagpaparadyan sa munisipyo kan Banuanin Balatan. Dahil mo man makaulay si Mayor ni Nabagasbas. Yan po ang saro sa dakulang problema kan Banuanin Balatan. May mga resort dyan na talagang maati. Ay taman sa pinagraraotan resort ni Mayor. Hindi maging ehemplo ang alkalde kan Banuanin Balatan pag abot sa kalinigan. Makasusupog Mayor yan sa resort mo at ang ikang may sadiri kan resort magkadro dakulang resort tapos ikaman sanaan dahil nagmamantinir ka na kalinigan yan sa imong resort. In fairness duman sa mga resort dyan na dapat kaya pangarugan, magpaarog ang alkalde kan Banuanin Balatan pag abot sa kalinigan kan dagat dyan sa iyang Banuan. Taangon yan summer season na. Pero po sa summer capital kan Rinconada ang Banuan kan Balatan. Ayo po ini an medyo roharaning dagat digdi sa Rinconada area kumpara man duman sa ibang lugar na kung ikamadayo ngunya na panahonin summer malangoy sa kadagatan kung madyang ka sa Banuan kan Pasakaw kamahal na pati kan arkila kan mga jeep baka abuto ng 7,000 an arkila kung mapadyang ka sa Pasakaw o kaya duman sa ano yan Banuan kan Sangay. Lalo naman kung duman sa Banuan kan Siruma baka ang 10,000 diko-dikuang ka pa kung ikama swimming ang sa indong pamilya kung grupo sa dyan po sa Banuan kan Siruma naraya man dyan itong sa kabag-o pa na Toyota Hiace. Yung mga maestrang haling iriga nagdyan sa Banuan kan Siruma nag-swimming makapaot baga itong pasirin sa Barangay San Ramon. Dahil na nga maski subas na nagdayo duman dahil na nga kami maduman. Magayon ko ta ang kadagatan kundi dapat simentohon ang agihan.
mas lalong madakol po ang turistang madayo dyan sa Banuan kan si Roma kung magayon ang agihan. Simentado ba kung alpog sa kalaboy pag mauran, pag mainit, maalpog. Pero dahil man makakapaot ang sa imong bihikulo pag mapasiring ka dyan. Hoy, kumusta palan ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande, asin man ki Consal Manulog Sano Luzon. Diyan po sa Antipolo Old, Nabua, Camarines Sur. Siyempre ki Mayorel Lacoste, diyan po sa Banuan Kanabuhi. Ki Dr. Ramon Nonato, asin man ki Consal Villazantoa Nonato. Ringman ki Kagawad Marlon Tabalde. Isa sa kuyang amiga na may turutindahan dyan sa Santa Clara sa Banuan Kanabuhi ki Ma'am Norien Nadzori Gizabal man ki Sailin Ligasyon. Kumusta man dyan po sa Perpetual Health, digdi po sa Siyudad Iriga, punong barangay Eduardo Di Maywat. Oy, madali nan piyesta digdi sa barangay San Jose, ki punong barangay Darsigo. Maabot na Marso 19. Dapat magparamdam na kayo ni si Kapitan. Puhanan na pagpaparamdam ni Kapitan Darsigo dyan sa barangay San Jose. Ano daw ang mga aktibidades niya. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, alas 9, eksakto nin pagkaaga. Police Regional Office 5, under the leadership of your story, Police Brigadier General Andre Dizon, enjoins the entire Bicolanos in the observance of this year's Lenten season. Let us have a safe and meaningful Lenten season this year. Ang live coverage kan 7 palabras ngunya na Semana Santa an hatod sa Indo ni dating Senadora Laila de Lima asin an sa iyang bilog na familia. Ang manahamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Mrs. Henadina Potian Doctore, Kawakagan Batu, Camarines Sur, EG Recto Hospital and Industrial Supplies, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Mr. Edison Recto. St. Roch Hardware and Construction Supplies, Nabua, Camarines Sur, owned and managed by Mr. Boboy Luzon Cortez. Mampuwag Barbershop and Music Studio, Santiago Old, Nabua, Camarines Sur. Moran Abaga Motor Shop and Lotto Outlet, Marites M. Abaga, owner. Susana Maria Baluiz, San Nicolas, Iriga City. Police Staff Master Sergeant Joyce Lorin, Nabua Municipal Police Station. Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital Incorporated, San Jose, Iriga City. Architect Sofronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City.
City. Mr. and Mrs. Nonito Bermejo and family, roadside Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. University of St. Anthony, Ortega Street, San Miguel, Iriga City. Attorney Emmanuel S.D. Ortega, University President. First Alumni Homecoming Grand Reunion, Santo Domingo Elementary School on March 31, 2024. First President Kagawad Boboy Masculino. Diyos mabalos po sa Saindo Gabos. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence, and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me with a willing spirit. Psalm 51 verse 10 to 12. This is a Lenten message coming from the following sponsors. Caldi's Kitchen, located at Ateneo Avenue, Barangay Bagumbayan Sur, Naga City. Owned and managed by Josue P. Serrano, Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, Barangay San Nicolas, Iriga City. Signatures Printing Services, located at City Home Subdivision, Sapiro Street, San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Jessica N. Panga, Barangay Kagawad, Eugene M. Bagaforo and family, San Nicolas, Iriga City. Barangay Kagawad, Marilu Garay and family, San Roque, Iriga City. Miss Mariela D. Orbon and family, San Nicolas, Iriga City. Ang manehemento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Police Master Sergeant Bienvenido Busadre Jr., Regional Training Center 5 Annex, Mr. Andrew M. Merin, Philippine Coast Guard, and Miss Mariel B. Boncolmo, Sir Jandit Salazar Ninobla, Miss Mary Ann Salcedo Folgueras from Taiwan, Miss Judith Ibareta and family, San Francisco, Iriga City, Miss Giselle Sarmiento Abanyo and family from Hong Kong, Mamshi Eds, and Porfiria Dininya Talagtag, Batu, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa Saindo Gabos. Ang manehamiento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, San Miguel, Iriga City, care of Michael Ngo. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. LST Building, Barangay San Francisco and San Roque, Iriga City. Moralio Industries, San Miguel, Iriga City, care of Engineer Lawrence Moralio. Lux Trading, San Isidro, Iriga City. Masuso Spring Resort, Pool 2, care of Mr. and Mrs. Boboy and Milet Robles Moralio. Multibrand Distributors, San Roque, Iriga City, Mr. Richard Bonacqua, Proprietor. Segura Technological Colleges, Francia, Iriga City, Julio Victor Marlo Segura, School President. Iriga Shell House, Rockstone General Merchandise, San Nicolas, Iriga City. 1050 Royal Bike Shop, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, beside NCIP for e-bike and bike accessories. JT Reyes Salon, San Nicolas, Iriga City, owned and managed by George Reyes. Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City. Hoop Life Sports Apparel, Masuso, San Isidro, Iriga City, care of Anjo Robles Moralio. Zion Castel Hotel and Reception Hall, owned by City Councilor Melnan Daday Robles Moralio Asansa. Banco de Oro, Iriga City Branch. AMC Calleja Upholstery Supply and Repair Shop, San Miguel, Iriga City, owned and managed by Engineer and Mrs. Maria Antonio Calleja. Otex Tailoring, Market Site, San Francisco, Iriga City, care of Mr. and Mrs. Oscar Lozano. Paper Mart, San Francisco, Iriga City. Lourdes Hospital, San Roque, Iriga City. Egay Catering Service, San Nicolas, Iriga City, care of Egay Singh. Ngo and Sons Trading, San Roque, Iriga City. Dasa Food Hub, located at Kubo, Palaisdaan at iba pa, along Nabua, Iriga Highway, San Jose, Nabua, Camarines Sur, near Dalandalan. San Juan Integrated School Community, Doña Aurora Street, San Juan, Iriga City, headed by Maricel B. Bernal, School Principal. Vet Zone Animal Clinic, door number 3, Benito Ngo Building, Maharlika Highway, San Nicolas, Iriga City, care of Dr. Biljan Broso.
Patricia Barbershop and Beauty Salon, La Trinidad, Iriga City, owned and managed by Ibias and Agaton family. University of St. Anthony High School Batch 1999, Silver Jubilarian, care of Architect John Christian Di Maiwat, Batch President. Engineer and Mrs. Pobleo Ebron Cortez Jr. and family. Engineer and Mrs. Eves Igana Cortez and family, Inorogan Street, Santo Domingo, Iriga City. Marie Beauty Salon, Borivie Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, owned by Ate Marie Baldosa Cuadrante. And anonymous sponsor from Hall of Justice, Iriga City. Salamat po sa Indoga Boss. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Hiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Hiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy nang guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pang unti-unti lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko.
Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi. Dahil dito, naghanap ako ng solusyon, so nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya ninintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ang sakit sa bato ay huwag ibaliwala dahil maaari itong humantong sa malalang kondisyon na kung saan nagkakaroon ng damage ang kidneys at hindi na ito nakafilter ng mga toxins at humantong sa iba't ibang sakit tulad ng diabetes, CKD, kidney failure, hypertension, UTI. Kapag hindi gumagana ang ating kidneys, ay lalo itong pinapataas ang ating blood pressure, nahahantong sa hypertension at iba pang sakit sa puso. Ang sakit sa kidney ay kadalasang resulta ng pagkain ng matatamis, junk foods, sobrang pag-inom ng mga pain relievers, at sobrang pag-inom ng inuming alcohol. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Uy, ang daming pagkain. Ang sarap-sarap. Yes, I miss you, buffet. Hala, Mare, di ba meron kang karamdaman? Minimize sa mga kinakain, lalo na sa matatamis at matataba. Kasi di ba sabi mo, ayaw mo na maulit yung mahihilo at nangangalay at masakit na likod mo. Naku, Mare, lagot na naman tayo sa trabaho niyan. Alam ko, Mare. Pero, ano kasi itong pagkain? Sayang naman, hindi ko matikman. Kumusta na pala ang lagay mo? Nakatulong ba ang kidney care na binigay ko sa'yo? Ay, oo. Kaya nga ako masayahin ngayon eh. Simula nang ininom ko ang kidney care, unti-unti nang bumabago ang katawan ko. Di ko na nga naramdaman yung mga sinasabi mo eh. Normal na yung ihi ko, masarap na ang tulog ko, tsaka bumaba na yung creatinine ko. Para nga akong nawala ng tinik. Oo nga pala. So nakatulong ang kidney care sa'yo. Sige Mare, kain na tayo. Pero, konti lang ha. Kasi may sakit ka na. Yes, Mare. Salamat sa payo. Paminsan-minsan lang naman itong masarap kumain. Kaya tuloy ko lang ang pag-inom ng Kidney Care. Ang Kidney Care ay may pomegranate, panlaban sa toxins at nagpapanormal ng creatinine levels. You care? We care! Kidney Care! Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga, napakahilig sa maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa laboratory ng creatinine. Ay naku po, pagkataas. Above normal eh. Padala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Sa isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na are. Ay normal lang aking creatinine eh. Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, Rose Pharmacy at sa mga suking butika nationwide. Mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay isang natural kidney cleanser. Sa tuloy-tuloy na pag-inom nito ay makakapagbigay ng proteksyon at nakakatulong upang makaiwas sa mga komplikasyon. At huwag din kalimutan ang pag-inom ng 8 baso ng tubig araw-araw. Kaya, uminom ng Kidney Care araw-araw upang mapabuti ang kalusugan ng mga kidneys para hindi humantong sa malubhang kalagayan. Ako po si Dina, isa po akong store attendant. Nakakapagod minsan sa trabaho kasi lagi na lang po sumasakit ang tagiliran ko. Noong nagpa-check up ako, may bato pala daw ako sa kidney.
tsaka mataas yung creatinine ko. Sinubukan ko yung kidney care, may lumabas na mga kristal sa ihi ko. May 1 linggo ko na nararamdaman na may epekto sa akin. Ngayon, nawala na yung sakit sa tagiliran ko. At hindi na ako uli nagka-UTI at normal na yung pag-ihi ko. Kung kayo ay may mataas na creatinine, uric acid, may problema sa pag-ihi at kidney stones, may UTI, tamang-tama po ang kidney care sa inyo. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. Kung ikaw ay may problema sa kidney tulad ng kidney stones o bato, impeksyon, nagpapadialysis, sakit sa pag-ihi, kidney failure at iba pa, subukan ang Kidney Care. Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-ihi, masakit din ang likod ko. Inisip ko na na magpa-ultrasound, nakita nila na may batong maliit at saka isang malaki na try ko daw yung Kidney Care. Pag-ihi ko, naramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. At mabibili rin sa Lazada at Shopee. Ang Kidney Care ay binubuo ng mga natural na sangkap. Isa na dito ang pomegranate na may mabisang antioxidant, mapalakas ang kidney at binababa nito ang inflammation o pamamaga, lalo na sa may diabetes na nahihirapan sa pagsala ng dugo. Sa tuloy-tuloy na pag-inom ng Kidney Care ay nanormalize nito ang pag-filter ng dugo sa ating kidneys. Subok na ito sa nakakarami. Sana po ay kayo naman ang matutulungan nito. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drug Store at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care! You care? We care. Kidney Care. Agos po kita digdi sa tuyang programa. Nag-apudan ko si Engineer Aris Hermoso na tagapagtaramkan na DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur. Sibot ma-inspeksyon na naman palan ka na mga project digdi po sa Rinconada area. Sige sana inspeksyon ni Engineer Aris Kumusta ka dyan sa DPWH 5th Engineering District na Camarines Sur? Si classmate Dolly Briñas Casiao. Palan sa San Jose sa Banuan ka na Baaw, sabi ni punong barangay Nini Ablan. Mabakal siya nin generator, back and council, tapos duwang sewing machine. Pre para man ini sa iyang mga constituentes. Kanood ni na pagtahi
ang mga kababaihan dyan. Bagay ang pagtahi, bako sa naman kababaihan, pati mga lalaki, pwede man na magtahi. Sabi nga ni kan, sastri. Hindi man maging sastri ang lalaki. Ang apod kaya kaya sastri pagparatahi na lalaki. Babae ano daw? Inapod na sastri. Kung minsan may mga tataramon, digdi po sa Rinconada area ang naiiba. Ang parainom, pigaapod, ang kaparatilab, pambira. Sige sa nangatilab mo pag naanggot ang sarong misis. Naanggot sa mister kung sigan inom. Sige sa nangaya. Tapos itong sasabihan nga, masusupoy kasi itong. Pag masusupo, diyan ka magagadan, pambira niya. Ayaw man ngod, di mo, pag supo na agom mo. Amak mo ang ginda na para laba, para luto. Kasi mister, minsan, pag nawalat sarong yung para laba, para luto. Tapos sasabihan, masusupoy ka sa katitilab. Ay, napangyayari kung narog na po kayo ng buhay. Imbis na mamuutan, kung ano-ano, magpaparayam-yam kan sarong babae. And Mrs. Tapos sabi digdi ni Bukal Gigi Pilapel, good news po sa satuyang mga padabang senior citizen. Ini po ang resolusyon na pig-author ko po sa pagsuporta sa senior citizens kana partido asinman probinsya na dapat iguanin na mariresibi poon 80 anyos makakaresibinin 25 pesos. 25 mil de pesos pambira no man ta 25 sana. Ang baba man ngod. Tapos ang 90 anyos makakaresibinin 25 mil de pesos man. Ana sanggatos anyos makakaresibi man in 50 mil de pesos. Kaya nagpapasalamat siya sa mga miyembros ka na sangguniang panlalawigan ka na probinsya ng Camarines Sur ta inaprobaran subot ang Senate Bill number 295 o ining resolution supporting Senate Bill number 295 introduced by Senator Ramon Bong Revilla Jr. entitled an act amending section 2 of Republic Act number 10868 otherwise known as the Centenarians Act of 2016 and for other purposes. Oy, kumusta palan ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Siyempre ki dating Congressman Sal Portuno. Kaki Ma'am Jo. Yung sarong media na wanted. Wanted ni dating Congressman Sal Portuno. Ay na ngayon siya magparador digdi, magparaganda-ganda. Nabuisit ang dating Congressman. Santisima pag-arog kaya ng media kwasa. Kaya para agad-agad nga tapos titiradahon ako. Jesus Mariosip. Napangyayari. Estado po yan. Digdi sa Rinconada area ang media yan. Nga siya magpahiling-hiling sabi ka na dating Congressman sa Sakoya. May paglalagyan. Pambira. Masa kaya? Ano manda? Imbis na surugon.
So, Vice Governor kan Camarines Sur, nilatik. Ay, Santissima. Kan pigpaparao mo, so albay may buhay. Mas marangan sang kunang panlalawigan sa probinsya kan albay. Ay, pambira niya ako. Ano, kumpara man ng albay na yan digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Samantalang naka-star siya digdi sa Kamsur. Dapat bako man arogon kaya na baga taga Camarines Sur ka naman. Minsan ang media ay nga nita dahil sa pinagkasuhan ng libel pong arog kaya na minsan nakakasuhan ng libel ang ibang mga membros kan media ta pasaway man kung minsan. Tapos kung nagpaparataram numayo man basihan mga senaryong bareta o na gayud makakarahay ang arog kaya ng mga style kan media. Masakit pag arog po kaya na nabuhay kan sarong media. Minsan dyan nawawaranin tiwala sa ibang mga pag-iriba niya to sa profesyon pag-arog kaya na nagibo kan ibang mga pag-iriba niya to. Kumbaga dawasin talagang institusyon igwaman mga eskalawag. Normal po yan. Sa pulis nga ni kadakol eskalawag. Narumduman ko pati si Pading Joris naramalan. May pagkakasala man si Pading Joris. Abi pati kan sarong pag-iribata yaon dyan sa Banwaan ka na nabwa. Kaya po dun mo nga Dr. Joris. Buhay na bayani yan. Tama man nga Dr. Joris. Pambira niya ako. Bako sa na yan, Doktor, buhay na bayani? Hindi pa rin Joris. Tapos raramalan siya na mga pulis, samantalang bayani. Ay, visit man ng mga pulis ini. Kahiling ka ng bayani, pigramalan. Si Dr. Jose Rizal, binadalito, talikod. Ay, atubang palan. Kaya man pigramalan, ginapos na ito. Tapos pinagbaril na kahampang ka itong mga Kastila ay buisit. Kaya ang bayani, marangani, kinulong siya na si Pading Joris. Ang buhay na bayani, kanirig. Kung pinunggit siya kan mga Kastilaloy. Tapos, Irakman. Pero makabubuisit ba ka? Ramalan. Ipusas. Nahiling ka ng bayani na nakapusas. Iginapo si Dr. Jose Rizal. Ay makonselo kon minsan pag-arog na kanan buhay kan media. Kumusta man pala Sir Arnel and Helen Tan dyan sa Bicolandia Aluminum and Glass Supply. Mga amigo tayo ni intimo. Kaki Engineer Monmon ngo sa iyang mga pag-iriba dyan po sa Ngo & Sons Trading sa sakuyang mga pinsan dyan, pamangkin.
igwa pala na 22 na mga Erigenyo ang nakaresibin ng financial assistance hali sa city government ka na syudad po nin Iriga. Paagiman ka na assistance to individuals in crisis situation o ining AX program. Kana Department of Social Welfare and Development sa pangenot ni Mayor Rix Oliva na personal na pinaga-distribuer ang cheque sa mga beneficiaryo na nag-avail ka na AX program para sa indang medical as in man burial assistance. Kaibahan man kaibahan man ni Mayor Rex Oliva na CMO conference room saka si City Administrator Attorney Maharlika Ramon Wapirina II sinman si Executive Secretary Jor-El Kaayaw. Maugmang barata duman sa mga nakareceive kan sinambit ng financial assistance. Tapos city government ka na Iriga nagkondukta man na seminar napit sa gender and development program as in mandato ini kan ining gender and development program mandates naman sa OSCA Conference Room party man ka na 2024 National Women's Month celebration organized by the City Human Resource Management Office as in man na seminar may objeto na to orient the administrative focal persons from various LGU offices regarding gender equality and the empowerment of women. They are expected to apply and share the knowledge they gained upon returning to their respective workplaces. In line with the National Women's Month celebration, the seminar adopted the theme Empowering Juanas of CGO, Iriga through asinsado, responsable, relihiyosong Irigenyo sa bagong administrasyon. Ining inaapod na Arriba. Miss Maria Eloisa E. Haim, agum ni Sir Jimmy Haim, and bagong CHRMO head emphasized the significance of gender equality and an inclusive society in her opening message. Seminar covered a range of topics. Ms. Josephine B. Sardinio, God focal person, discussed God legal mandates, programs, and policies. While Mr. Jimar R. Azagra elaborated on gender pair, language, and leave benefits per women. Sabi kan Department of Agriculture, sinda nag-expect na malangkaw ani sa probinsya ka na Camarines Sur poon Marso hasta Abril. Sin magayon subot an kalidad ka na bagas o paroy na aanihon ngunya na mga panahon ka na mga parauma sigon sa Department of Agriculture digdi sa Bicol. Pero antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagrumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, maka-bloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Maka-bloom sa charm. Charm
Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labatan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labatan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing yung sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer na ang M. Luwilier ng cash-in and cash-out services sa GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda.
Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV at nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas! Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas! Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas! Monday to Friday, 10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asing nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang manehamiento kan RPN DCKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na Semana Santa. Attorney Maharlika Ramon Waferina II, City Administrator, LGU, Iriga City. Honorable Judge Timoteo Panga Jr., RTC Branch 60, Iriga City. Honorable Vice Mayor Edsel Serrano Di Maiwat and Family, Iriga City. Attorney Leo Arnel M. Kaayaw and Family, Iriga City. Retired Fire Senior Superintendent Lorenzo Reliosa Jr. and Family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Elmer Mora and Family, Iriga City. Retired Police Brigadier General Jerry Fornalisa Biaris and Family, Nabwa, Camarines Sur. Attorney Rico Bromeo and Family, Iriga City. Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director, PNP, Camarines Sur. Former Board Member Carlo Batalia, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel Johnny Ibiya Capalos, Chief, PNP, EOD, K9 Group, Camp Crame, Quezon City. Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Jail Chief Inspector Freddy Caballero II, Warden, BJMP, La Purisima, Iriga City. Nabwa Municipal Police Station, Nabwa, Camarines Sur. Police Lieutenant Colonel John King Kalipay, Chief of Police. Buhi Municipal Police Station, Buhi, Camarines Sur, headed by Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police. Office of the City Tourism, Iriga City, headed by Engineer Nona Vanessa Monponbanua Santiago. Civil Security Unit, LGU, Iriga City, headed by Retired Major O.D. Jose de Villa. Office of the City Agriculturist, Iriga City, headed by Mr. R.J. Ramirez. General Services Office, Iriga City, headed by Engineer Eddie Belmonte. Office of the City Engineer, Iriga City, headed by Engineer Ulysses Nagrampa. Mrs. Maria Nancy Oxiano, City Civil Registrar, LGU, Iriga City. OSCA Office, Iriga City, and Mr. and Mrs. Ricardo Marjorie and Regalado Terrano Family. City Budget Office, LGU, Iriga City, care of Mrs. Marlene Velasquez Portella, City Budget Officer. Public Information Office, LGU, Iriga City, care of Miss Eileen Alferez. Punong Barangay Eduardo Di Maiwat and Family, Perpetual Help, Iriga City. Mrs. Christy Albia and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Rafael Clotildes and Family, Villa San Antonio Subdivision, San Roque, Iriga
Iriga City. Maria Gracia Ibarientos Sanao and children, Chinchin and Noynoy. PSMS, Jeric P. Buena, HRDD, PNCO, Iriga City Police Station. PSMS, Salvador B. Ampungan Jr. and family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Salvador and Arlene Espares and family, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Richard and Mary Jane Tingson and family, Antipolo Yang, Nabua, Camarines Sur. Barangay Kagawad Eduardo Melvin Alfilor and family, San Roque, Iriga City. Mr. and Mrs. Benji Gonzalez and family, Iriga City. And Architect and Mrs. John Christian Di Maiwat and family, San Nicolas, Iriga City. Salamat po sa Saindoga, boss. An manejamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Honorable Dan Raymart D. Silvano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Attorney Shai Fajardo Noble and family, Board Member 5th District of Camarines Sur, Honorable Mark Nino Casano and family, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur, Honorable Robert M. Saysay and family, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur, Attorney Domingo Saldo Jr. and family, Balatan, Camarines Sur, Ulysses and Flora Salvadora and family, San Agustin, Iriga City, Iriga Metal Forming Incorporated, Highway 1, San Jose, Iriga City, Sheena Arlie R. Atole, Municipal Treasurer's Office, Nabua, Camarines Sur, and Rinconada Memorial Park located at Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, managed by Ma'am Jovi. Diyos mabalos po sa Saindoga, boss. An manejamento kan RPN DZKI Iriga nagpapaabot nin pasasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Arnel H. Tan and family, San Miguel, Iriga City, Nakings Paul Water Refilling Station, owned and managed by Polly and Anacleta Baracena, Bagapuro, Highway 1, San Isidro, Iriga City, Barangay Captain Nene Ablan and family, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Honorable Darcy Go, Punong Barangay, San Jose, Iriga City, Oralios Funeral Homes, owned and managed by Jose M. Oralio, Highway 1, San Isidro, Iriga City, and Dorotea Ibareta Amance, Chief Political Affairs Officer, House of Representatives, Quezon City. Diyos mabalos po sa Saindoga, boss. Sa pagpuon kan Semana Santa, sarabay niya tong romdomon ang solemnidad kan okasyon. Sering man, andanay asin pusog niya tong pagtubod sa sakripisyo asin pagkamuot kan kagurangnan para matubos kita sa kasalan. Ang mensaheng ini hatod bilang serbisyo publiko kan mga minasunod na mga sponsors. MDH Construction Supplies, located at Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur, Santo Domingo, Iriga City, headed by Barangay Captain Edwin Albanyo and Council, SFO4 Dario Panerio, Baaw Bureau of Fire Protection, Tantiado Enterprises, owned and managed by Mr. Edwin Tantiado, located at Bogiti Street, San Roque, Iriga City, Lisa Martinez and Iriga City Terminal employees and staff, Ronnie Nacario Padayaw and family, Lanon Sasyon, Iriga City, Fiji and Bromeo and family, Santo Domingo, Iriga City, Bagsakan Transient Vendors Association, managed by Mr. Joel Yu and family, Elisa T. Gown and Rentals, Market Site, San Francisco, Iriga City, and Reverend Father Cesar Bungon, Resident Priest, Saint Bartholomew Parish, Baaw, Camarines Sur. Kulitan namuot na gayo ang Diyos sa kinaaban. Kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki. Tanganing ang sisayma na magtubod sa iya. Dai magadadan kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. 1-3-16 An RPN DZKI Iriga nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa pagkomemorar kan Semana Santa. Asin sa muya man pong pinasasalamatan ang mga minasunod na katuwang nyamong sponsors sa pagkomemorar kan Semana Santa
ngunya na taon. Reverend Father Danilo R. Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Board Member Botchokoy Oliva and Family, 5th District, Camarines Sur. Mr. Joe Cabañas and Family, Lanunciacion, Iriga City. Engineer Noel Ongek Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Honorable Alden Galyarte, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Jail Officer 3, Andrew Aquino and Family, BJMP, Iriga City. Mr. and Mrs. Bimboy Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Engineer Eddie and Mrs. Rose Nava Adobiso and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Bobby and Vicky Guadalupe Tapalya, Haynes, Western Australia. Barangay Kagawad Eugene Bagapuro and Family, San Nicolas, Iriga City. Miss Bichi Odabar of Hong Kong, Junjun and Jocelyn Quiapo of USA, Dayan Davis and Family of USA, Mr. and Mrs. Rafael D. Simbulan Jr. and Family of USA, Mr. and Mrs. Andrew and Tita Celebrado and Family, Matsarap Chicharon by Mr. Jeff Lianza, Edgar Tanchado and Family, Marites Alanis and Family, San Juan, Iriga City. Corazon Lang and Family, La Anunciacion, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson and Susan Taduran Napagal and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Tony and Eleanor Bon and Family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Abe and Maria Teresa Leonardo and Family, San Nicolas, Iriga City. Sa indo po kabos, Diyos mabalos, asin mapasatuyang mandugon, ang bendisyon kan sa tuyang kagurangnan. Mateo 6:19 hanggang 21. Huwag kayong mag-ipon ng kayamanan dito sa lupa. Dito ay may naninirang kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-ipon kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang namiminsalang insekto, kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang inyong kayamanan, naroroon din ang iyong puso. Ang banal na tataramon hatod sa Indo kan baga binasunod na sponsor kan 7 Palabras. Father Abenson C. Martinez, Holy Family Parish, San Juan, Patuca, Camarines Sur. Miss Nenita Murillo Lucenia and Family, UK. Punong Barangay, Emily P. Tagumata and Council of Guyudan, Guyudan, Patuca, Camarines Sur. Punong Barangay, Juana Juaning Argarin and Council of Cristo Rey, Patuca, Camarines Sur. So sa Indo po kabos, Diyos mabalos. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. Padagas bukit tadig di sa tuyang programa, igawa na lang kitang 5 minutos antes kitang magpaaram. Agapalan gigibuhon an 25th sacerdotal ordination ni Reverend Father Dan Aguilar dyan po sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Mamisa si Most Reverend Rolando Tria Tirona. Dating Arsobispo ka na Cáceres, saka si Most Reverend Jose Rojas, Bishop ka na Prelature duman sa Libmanan, Camarines Sur. Congratulations man sa bagong makapasar na mga registered criminologist. Lalong-lalo na kay Noel Salcedo dyan po sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. And happy birthday kay Mama Jinky Ani Villarreal, kay batchmate. Kumusta sa UNEP High School Batch 87, kay classmate Irene Puso
Tanay. Irene Puso Toriano Tanay. Yan sa Lebanon. Saka kay Juliet de Lima Sergio. Yan po sa Merkado Publiko kana Irigangon yan, medyo naghiwas-hiwas na. Agihan dyan po sa Circumferential Road. Kung araw ka ito na grabe dyan, kumbaga dipisil pag ikamaagi. Ngunyan, binugtakan pong no parking. Duman sa Circumferential Road, itong mga party duman na atubangan kan mga paratinda na Muslim. Saka sa iba dyan, pighali na so mga trapal na kumbaga may mga extension kaya dyan sa Merkado Publiko kan Iriga ka ito. Kumbaga madali na karaabas o kalayo. So kasulo. Pero sabi ipapahali pa itong mga trapal dyan, saka itong mga kumbaga tela na nagagakudan. Sana magkaharali pa yan. Kadakol pa dyan, ay suryan kan Merkado Publiko ka na sa tuyang syudad. Igwa pag-iraray dyan ng mga trapal na nakagakod. Di sa may tangod po kan Circumferential Road. Paman giraray hinahalian iba. Siyempre, dawa bugta kanya ng CCTV, kung igwa po dyan ng mga trapal, dahil mahiling. So, kung igwa man dyan na naggagatong, na yun, ginigikanan ka na kasulo dyan po sa Merkado Publiko kan Iriga. Ngunyan, may kaisipan ang lokal na gobyerno, ang market administrator na bugtakan subuot nin mga CCTV camera, nagkapirang porsyon kanto ka na Circumferential Road. Ang purpose kani mahiling subuot kung isay ang naggagatong kasi nagdadamag dyan sa Merkado Publiko. Kung igwa talaga dyan yung mga trapal na nakagakod, tapos ang iba, inigibo ng lanob, dahil mahiling kung ano pigigibo kan yaon dyan na nagtitinda. Kaya saro po yan sa purpose, bubugtakan ng CCTV, haralion ng trapal, tamahiling kung isa ang nagdadamag dyan sa Merkado Publiko ka na sa tuyang syudad. Bueno, inaabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Iba niya to sa lado technical, si Chabe na obra. Sa information, si Mr. Batalier. Sa transmitter, si Bert Cabrillas. Morning man sa mga OGT na mga estudyante kan si Ricky Sagayap. Estudyante kan si Perino Standalone na Rayaon Digdi. Ano yung mga angels. Duwang angels. Saro, bako man angels. Talalaki. Saka sa tuyang mga nagpaabot nin informasyon, si Vanessa Tataro, saka si Eman Lumapag, man si Diggs Martinez. Ako man po si Philip Serdan Barasen na nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.